Haba ng palo-palo, oh. Palo-palo sa Pilipinas. Sa Arabic yan is baksam. Tawag nila yan. Baksam. Ito naman. Ang favorite ni Madam. Mix, mix, mix. Mahilig sila yan pag taglamig. Mga ganyan, oh. Different seeds. Pag taglamig, ganyan sila. Mga seedless. Seeds. Yan, oh. Haba ng baksa mo. Palo-palo. Bread sticks.